Topa Jesu in ah singlamteh tung panin, "Man khin ta hi, it is finished," ci-in ah a na awtkhiat, a sihna kammal, a awtawpna tuni-in ah nang le kei a dingin ah hong nusiat mawk hi. Bang deihna tawh Jesu in a kammal hong nusiat hi mawk ahi hiam? Hih kammal nang a dingin ah bang ciangin ah vangliansak a, bang ciangin ah zang na hi hiam cih pen limtakin ah i ngaihsut ding thupi sa ing. Topa Jesu in ah singlamteh tung pan a a man khit nasep in tampite sung panin ah kizop kikna, reconciliation, hong bawlsak hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Topa Jesu in ah man khin ta hi ci-a a awtkhiat, a thaneih khempeuh zangah a genkhiat pen leitungah mawhnei mite le a nungta a siangtho Pa Pasian a kitat khinsa kizopna pen tuni-in tua kipanin kizop theihna, kiho theihna, kipawl theih kikna, kikhop tuah theihna, kiho tuah theihna, tonkhop theihna piang ta hi ci-in ah Topa Jesu in ah a pulak kammal hi. Hih kammal pen manpha mahmah hi, ute naute. Eden huan ah Pasian in ah leitung a bawl laitakin ah a siangtho mahmah, mawhna khat beek om lo in ah, a leitung zong siangtho in ah, a mi zong siangtho in ah, leitung pen nopna tawh kidem dinga a na bawl ahi hi. Kum bangzah siangtho, kum bangzah nuam, nuamsa uh thei khang. Ahi zongin hun khat tak ciangin ah Satan hong lut takteh, Satan khemna Adam le Eva in hong um in ah, Pasian in ne kei un ci-a a thupiak hong nekkhak tak ciangin a mit uh kihongin Pasian thu palsatna hong neih tak uh ciang a sungah mawhna hong lut ahih manin ah taksa sihna le kha si theihna, kha sihna hong lut mawk hi. Pasian thukham, Pasian in sem kei un, bawl kei un, ne kei un cih hong palsat ni uh a kipanin ah a siangtho mahmah leitung, a nin mahmah leitung hong suak hi. A nuam mahmah leitung pen a nuam nawn het lo leitung hong suak hi. Innkuan nuam mahmah nuntakna leitung pen innkuan sung kitotna, innkuan sung kilem lohna hong tung mawk hi. A cidam huai mahmah leitung pen nat le satna tawh kidimna leitung hong suak mawk hi. Tua pen bang hiam cih, bang hang hiam cih leh Pasian tawh kizopna tat ahih manin, Pasian tawh kizopna hong tah tak ciang thu tampi tak a sia hong kizom mawk in ah, leitung ninin, leitung mawhna tawh kidimin, kithahna, guktanna a tuamtuam, a hoih lo nasep, sep theih, semmawh tampi tak leitung mite in hong sem in ah, leitung pen tua tawh tuni dongin ah a nin leitungah a kiteng hi mawk hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah man khin ta hi a cih tak ciangin, Pasian tawh kizop theih nading lampi kisial khin ta hi. Pasian tawh kilem lohna pan a kilem theih nading thu man khin ta hi cih thu ahi hi. Nidangin ah America gam bang pen mivom le mikang nakpi takin ah kitheihsiam lohna piangin ah tualgal dong haksatna na tuak ngei uh ci hi. Kum tampi hong sep khit uh tak ciang kilem nading, kiho theih nadingin ah letmat thuhnate hong nei uh a, tua ni a kipanin ah tuni ciang dong mivom mikang kideidanna om nawn lo in ah, gam khat ah ten khop theihna a khuan a zi hong om a, gam khat ah nuntak khop theih nading a lampite hong kihong in ah, bek tham lo in ah, a vom le kang, mivom mikang nangawn nu le pa in ah kiten theihna, innkuan suah theihna hong om in, vom ta le kang ta le zum khat sungah nasep khop theihnate hong piang mawk hi. Tua pen bang hang hiam cih leh reconciliation, kilemna a kibawl man ahi hi. Kilemna a na bawl mi a na om manin, mivom mikang ci om nawn lo in ah, nasep khop theihna, nupa nangawn in ah kiten khop theihna, an nek khop theihna, tui dawn khop theihna, zum sung khat ah nasep khop theihna cihte hong piang mawk hi. Tua pen bang hiam cih leh reconciliation, khat in a nasep manin ah kilem theihna hong piang ahi hi. Tuni-in ah i Topa Jesu in ah hong sepsak reconciliation pen leitung mite sep tawh genteh theih ding hi lo lai hi. Pasian le mihingte a kinungngat zah khopin ah a kigal neih kim lai. Ama nuntakna zangin ah Jesu Khrist in hong thuak in ah, ama nuntakna zangin ah migilote khut sungah bawlsiatna namkim hong tuakin haksatna namkim hong thuak hi. Tua bang thuakna le gentheihna tampi hong om tak khit tak ciangin hih Pasian tawh kigal neihna, Pasian tawh kilang neihna panin ah kiho theihna, kizop kik theihna hong piang ahi hi. Tua dingin ah na hong sem i Topa Jesu in ah minthanna ngah ta hen. Amen.